بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Массанена а бусалба наха ховш долча хӀамах да лакха волча АллахӀа адам, жин шийна гӀулакх де кхелла хилар, шийна Ӏибадат де кхелла хилар. Вай массахана хьадеш да из, вайна хозаш да из, вай дувцаш да из. Лакха волча Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Адамаш, жинаш, адамаш кхелла дац Аз Сайна Ӏибадат де мара, йоах Дала. Из Ӏибадат цунах да, цу Ӏибадатах да саго дегӀаца деш дола Ӏибадат. Масала, ламаз, масала, марха кхабар. Цу Ӏибадатах да саго рузкъанца деш дола Ӏибадат. Масала, закат, сагӀийна хӀама далар, лай хьалхавитар. Цу Ӏибадатах да саго дегӀаца а, рузкъанца а деш. Масала, хьаж, хьажол дар. Цунга рузкъа дӀадода, цо дегӀаца Ӏибадат ду. Рузкъанца долча Ӏибадатах да закат. Цу заката доакъоех да закатул-фитӀр. Закатул-фитӀр — марха дастара закат. Вай мархий сахь оал цунах. СаӀ да из, Ӏарбий дош да из, саӀ яхар. СаӀ яхар юсташ йола хӀама я. ХӀанз цу заката дӀалуш дола хӀама, даа хӀама дусташ йола, цу боарамах оал из саӀ аьле. Цудухьа вай цунах из сахь аьнна, мархий сахь аьннад, да закат да из. Кхыча закатах закат аларах тара, цунах закат алар нийсагӀа да, закатул-фитӀри, марха дастара закат да из. Из закат парз да из. Ибн Ӏумара дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Элчано, صلى الله عليه وسلم, закатул-фитӀри, марха дастара закат парз дир. Парз даьнна хьакхайкадир Элчано, صلى الله عليه وسلم, мархий беттах. Мел боарам, صاعا من تمر, хурмаех сахь дар из, أو صاعا من شعير, е мукхах сахь дар из, على العبد, лаьна а, والحر, эздийча сага а, والذكر, маӀа сага тӀера а, والأنثى, кхалсага тӀера а, والصغير, зӀамигачоа тӀера а, والكبير, воккхачоа тӀера а, من المسلمين, бусалба наха. Бухарис дийцад из хьадис. Абу СаӀидин ал-Худри, رضي الله عنه, цо дийца хьадис да, قال, цо аьлар йоах: كنا نخرج زكاة الفطر صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب. Оаха Элча волча замангахь, صلى الله عليه وسلم, закатул-фитӀр лора оаха, мархий закат лора оаха, марха дастара закат лора оаха, мел лора, صاعا من طعام, е кӀиха сахь лора оаха. Дуача хӀамах аьннад, бакъда цунах кӀа лерхӀад йоах Ӏаламнаха. أو صاعا من شعير, е мукхах сахь лора оаха, أو صاعا من تمر, е хурмай сахь лора оаха, أو صاعا من أقط, йокъаеш шура я из акъит яхар, тух техе йокъаеш хиннай из. Цар кхача беш дӀайуллуш, лелаеш хиннай из. Цунах лора оаха, أو صاعا من زبيب, е кишмишках саӀ боарам болаш закат лора оаха, йоах. Муслима дийцад из хьадис. Иштта Ибн Ӏаббасах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар йоах: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Абу Давуда дийцад из хьадис. Цо йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم, парз дир йоах закатул-фитӀри, марха дастара закат. Сен? طهرة للصائم. Марха кхаьба волаш вола саг из ӀацӀенвеш цу сахьаца, цу закатаца. Сенах? من اللغو والرفث. СовгӀа долча къамаьлагӀи, пайда боацаш долча къамаьлагӀи, ийрчача къамаьлагӀи. ХӀана аьлча марха долча хана де йиш йоацаш дола хӀамаш да уж, бакъда сагагара лега ма легий уж, цудухьа уж саг ӀацӀенвеш а я, وطعمة للمساكين, мискача наха цунах даа хӀама хургдолаш я. من أداها قبل الصلاة, Ӏийда ламаз дале, из закатул-фитр дӀаденна волаш вола саг, мархий сахьат дӀаденна волаш вола саг, فهي زكاة مقبولة, из къоабалдаь закатул-фитр хургда цунах, мархий сахь хургда цунах, шийна тӀера параз дӀадоаккхаш, дӀакхоачашдаь хургва из. ومن أداها بعد الصلاة, бакъда ламаз даьчул тӀехьагӀа цо из лой, فهي صدقة من الصدقات, духхьал сагӀа мара хургдац цунах, мархий сахь дӀаденнарг хургдац из, мархий сахь тӀера далац цунна, йоах. Абу Давуда дийцад из хьадис. Фуд цун хьукм, вай хӀанз хьадисашка хьоахадарах тара, хьукм аьлча цун статус малагӀа я цун, низ малагӀа ба цун. Параз долчарех да из, суннат долчарех да из, малагӀчарех да из аьлча, цун хьукм из параз хилар да. Из параз даь оттадаьд Элчано, хьакхайкадаьд, صلى الله عليه وسلم, из мархий бетта хӀижрат даь, из Элчано, صلى الله عليه وسلم, Маккара Мадинате хӀижрат даь шоллагӀча шера. ШоллагӀча шера мархий бетта марха кхабар параз даьд, хьалха мархий бетта марха кхабар параз хиннадац. Цу шера, шоллагӀча шера мархий бетта марха кхабар параз даьд, закатул-фитр параз даьд шоллагӀча шера. Из параз хилар да цун хьукм. МалагӀча сага ӀотӀадожаш да из? Масала, закат цхьа боарам шийгахь боацачоа ӀотӀадожаш мичад? Е закатул-фитр хьанна ӀотӀадож, малагӀча сага? ХӀара бусалба сага ӀотӀадож, эздий волаш, лай воацаш волча бусалба сага. Нагахьа санна цо доалахь дой, шийна цу дийнахьа баал болча кхачаллий, ший нафакъат дала дезаш, ший нафакъат шийна тӀа декхар долаш болча наха баалий кхача, цу дийнахьа баал кхача бале, цул совнагӀа цунга хӀама дале, цу совнагӀа долча хӀамах закатул-фитр дӀадалар важиб да цунна. Шийна тӀера далар важиб да цунна, из шийна нафакъат дала дезаш, цун иждивенех болаш болча наха, цу наха тӀера закат дала декхар ва из. Хьанна лу из, мичахьа дала деза, мичахьа кхоач из закат? Из закат лу мискача нахаи къеча нахаи. ХӀанз цар миска хилари къе хилари ший боарам ба цун. Цу мехка, из волча юрта, из волча городе бахаш болча наха. Цхьаболчар хет, кхычахьа дӀаарадаккха мегаргдий из закат, кхычахьа, кхыча мехка дӀадахьа мегаргдий из, е кхыча городе дахьа мегаргдий из, кхыча юрта дахьа мегаргдий из. Нагахьа санна бусалба нах, кхыча юрта бахаш бола бусалба нах, кхыча городе бахаш бола бусалба нах, кхыча мехка бахаш бола бусалба нах дукхагӀа хьашт бале цунга, дукхагӀа къе бале, дукхагӀа из эшаш бале, дукха хьал цар халагӀа дале, тӀаккха арадаккха мегаргда из. Вешта ший волча метташка, ший волча метташка мискача нахаи къеча нахаи дӀадала деза из. Мича хана важиб хиле ӀотӀадож из закатул-фитр? Закатул-фитр, марха дастара закат ӀотӀадож важиб хиле мархий бетта эггара тӀехьарча дийнахьа малх Ӏочубизача. Эггара тӀехьарча дийнахьа, масала, 29 ди даьча мархий бутт дӀабоале, цу сарахьа, 29 ди кхаьбача мархий бутт, цу сарахьа бутт бӀаргагой, кхоана Ӏид да аьнна хьакхайкадича, из малх Ӏочубизарца из важиб хилар цу хана хьаотт. Нагахьа санна 30 ди хуле, 31-гӀча дийнахьа малх Ӏочубизача, тӀаккха закат важиб хиле ӀотӀадож. Из фу яхилга да важиб хиле ӀотӀадож цу хана яхар? Малх Ӏочубизалехьа дӀакхелхача сага тӀа дац из, тӀа дац из закат тӀаккха. Малх Ӏочубизалехьа хьадаьча бера цунна тӀера дала дезаш хул из тӀаккха. Из яхилга да из. Мича хана дӀадала деза из? Из дӀадалара шин тайпара ха я. Хьалхаръяр дикагӀа йола ха, мархий Ӏийда дийнахьа ламаз е нах арабалалехь. Из дикагӀа йола ха я, وقت الفضيلة оал цунах. Мегаш йола ха, марха дасталехь, марха даста Ӏийд хьахилалехь, цхьа ди хьалха, ши ди хьалха дӀадала мег из. Из ха я цун из дӀадалара ха. Из дӀаделча цунах закат хул, из цун мега мегаш. Боарам мел ба цун аьлча. Боарам саӀ яхаш дола хӀама, из цхьа саӀ да сага тӀера дала дезар. СаӀ яхар юсташ йола хӀама хиннай из. Узаш йола хӀама хиннаяц из. Ший пхьегӀа хиннай из Элчан замангахь, صلى الله عليه وسلم. Уж пхьегӀаш тайп-тайпара хиннай. Цудухьа цу саӀах, саӀ ше цхьатарра дац, цхьатарра объём йолаш дац из. Цунах ловш дар дӀадала дезаш дола сахь Элчано леладаь сахь да, صلى الله عليه وسلم. Дукха наха цул тӀехьагӀа дийцад цун боарам мел ба. Бакъда цун боарам из юсташ йола хӀама хиларах, хьо озавелча боарам хувцалу цун. Цхьадола хӀама деза хул, объём цхьатарра яле, цхьадар дайха хул. Цудухьа дай дале а, деза дале а, бусташ бола боарам ба цунах, цудухьа цхьадолча хӀамах из сахь доаккхаш хилча, килаш дукха хургья цунах, цхьадолчох доаккхаш хилча, килаш кӀезига хургья цунах. Бакъда юкъера боарам, Ӏа цунах кӀа лой, Ӏа цунах дуг лой, Ӏа цунах кишмиш лой, юкъера боарам цунна 3 кила. Ну, обычно кӀа лоархӀ цунах, кӀа 3 кила гарга да-м кӀезигагӀа да из. Цхьаболчар 2 кила 400 грамм аьннад, цхьаболчар 2 кила 700 грамм аьннад, бакъда 3 кила хилча, дизза хул цунах тӀаккха уже, тӀаккха цунах къовсам боацаш, цунах эшам боацаш хул из. 3 кила боарам хулаш дола хӀама кӀига, из кӀа 3 кила чудодаш йолаш йолча пхьегӀача, из юста а юсташ, Ӏа кхыдолаш дола хӀама цунах дӀаделча, Ӏа из акхитӀ лой, из акхитӀ вайга йолаш яц из хӀанз йокъа яц шура. Ӏа лой, кишмишка Ӏа лой, хурма Ӏа лой, мукх Ӏа лой, кӀа лой, цунах из боарам болаш дола хӀама дӀадалар да. Цхьаькха да хаттар чӀоагӀа дукха дувцаш, цхьаболча наха ахча тел цунах дӀа, цу ялат боарамех. Вай дийцар хьадисашка хьаденар даа хӀама дий, даа хӀама да, цар закат луш хиннар, закатул-фитр цар луш хиннар, Элчано луш хиннар, асхьабаша луш хилар. Цудухьа ахча дала мегаргдий, мегаргдац яхача хаттаргахьа, цунгахьа бекъа беннаб Ӏаламнах. Цар кхаь тайпара никъ ба из ахча даларгахьа, цун когаметта. Из сахь боарам болаш, сахь шийх хьадоагӀаш бола мах, цун къиймат оал цунах. Из дала мегаргдий цунна хьалхара, ахча дала мегаргдий цунна хьалхара, кӀа, масала, кӀа важиб хинна дале, цу кӀен когаметта ахча дала мегаргдий из кӀа хьаэцар боарам болаш дола ахча. Е дуга дале, цу дуга боарам болаш дола ахча из хьаэцал, сахь хьаэцал боарам болаш дола ахча дала мегаргда цунах, мегаргдац цунах. Цхьаболчар йоах, мегаргда, цхьаккха цунах бехкам боацаш. Валлахӏи, юха озавала ца везаш, мичча беса дале а дала мегаргда ахча, йоах. Из аьннар Абу Хьанифат ва фукъахӏашта юкъе. Абу Хьанифат ва, цунна тоам беш, цунца из аьннар ва, масала, Саври ва из аьннар. Абу Хьанифат ва, кхы а цунна тӀехьара нах ба. Цхьаккха дича дала мегаргдац мах аьннараш ба. Уж джумхӀурул фукъахӏа, дукха бола Ӏаламнах ба, царех Малик ва, ШафиӀи ва, цхьан риваятагахь Ахьмад ва. Цар дала мегаргдац аьннад, мах бала мегаргбац цхьаккха дича, хӀана аьлча, мах айлуш, лохлуш ба, даа хӀама ший долча тайпара даа хӀама долаш дусаш да, цудухьа дала мегаргдац аьннад. КхоалагӀа бола никъ ба цунгахьа, нагахьа санна из мах, из ахча, из сахь боарам хьабоагӀаш шийх долаш дола ахча, цун къиймат, ахча дала мегаргда, нагахьа санна из Ӏа дӀаделча цу бусалба наха, цу мискача наха, цу кхеча наха из пайданагӀа дале, из дикагӀа дале, из дала мегаргда аьннад цар. Из аьнначарех цунгахь маслахьат дале, цунгахь пайда бале, дӀаэцаш болча наха. ДӀаэцаш болча наха цунга хьашт дале, цу ахчанга хьашт дале. Из Ибн Таймията аьннад, Аль-Хьасан аль-Басрис аьннад, кхыча Ӏаламнаха аьннад из. Ибн Рушд яхача Ӏаламсаго йоах, رحمه الله, Бухарис аьннад из, йоах. Бухари, вай хьадис гулдаь волаш вола Бухари. Цу Ибн Рушдас йоах: وافق البخاري الحنفية. Бухари цу хаттаргахьа, цу белхагахьа, цу закатул-фитр белхагахьа, из цунах ахча дала мегаргда аьнначарех цу Абу Хьанифата мазхӀаба тоам бир цо, йоах. Нагахь مع كثرة مخالفته لهم, кхыча хаттарашкахьа, кхыча белхашкахьа дукха царна духьал вале а, цу Абу Хьанифата мазхӀаба духьал вале а, бакъда цу хаттаргахьа, цу белхагахьа Абу Хьанифата тоам бир цо, йоах. Сен духьа бир цо из? Из царна тоам бара, из тӀадигар, йоах, далило, шийга, шийна сахьихь хеташ, шийна чӀоагӀа хеташ, шийна нийса хеташ долча далило тӀадигар из, йоах. Имам ан-Навави йоах, رحمه الله: وأوضح المجوزون للقيمة بأن معاذا. Цунах ахча дала мегаргда цу закатул-фитргахьа яхаш болча наха. Цар белгалдир, фу белгалдир цар? Хьадис белгалдир цар. Фу яхар? МуӀаз бин Джабал, радияллахӀу Ӏанху, Даьла раьза хилва цунна, сахьаби ва-кх из Элчан. Цо аьлар йоах Йемене бахаш болча нахага, ший Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, царгара закат хьаэца, кхыдолаш дола, царгара доагӀаш дола хӀама хьаэца аьнна, ший цхьа болх тӀа а биллача Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀавахийтача хана цу Йемене, цо аьлар йоах: «ائتوني بعرض ثياب خميص أو لبيس في الصدقات مكان الشعير والذرة أهون عليكم وخير لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة». Оаш сона хьада заката. Оаш сона хьада товар, барзкъаш. Хамис яхар дале, из хамис яхар цхьаболчар йоах, из пхи дола дӀаьха долаш долча барзкъах оалар из йоах, хамис яхар. Хамиса оал цунах цхьаннех. Хамис, из барзкъа дале, малбус хьатӀадувхаш дола барзкъа дале, уж цхьадола барзкъаш кусокаш хиннай, кӀада кусокаш цар хьатӀахьош шоашта. ХьатӀадувхаш дола барзкъа дале, тӀадийха барзкъа дале, уж барзкъаш да, мукх ца луш, мукха мукх бала безаш метташка. Цун меха долаш дола барзкъаш да, е хьажкӀашта меттале, хьажкӀаш ца луш барзкъаш да, из хьаэцаргда аз заката. أهون عليكم, шоана аттагӀа да из хьалуш. ХӀана аьлча ялат дусташ, из деш, из дохкачул шоана аттагӀа да из барзкъа хьалуш. ХӀана аьлча Йемене уж кӀадаш хьадеш, уж барзкъаш деш, цига чу чӀоагӀа уж говза хиннаб, нах цига чу производство чӀоагӀа хиннай цига. وخير لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Элчан асхьабашта дикагӀа да из, хӀана аьлча укхаза кӀезига да Мадинате. المدينة, Мадинате из кӀезига да, барзкъа хӀама кӀада хьадеш моттиг из яц укхаза, кхычахьара хьа ца деча. Цудухьа царна дикагӀа да из аьнна, Бухарис дийцад из хьадис, ТӀавуса дийцад аьнна. ТӀавуса дийцад из МуӀазах. Бакъда ТӀавуси МуӀази вӀашагӀкхийтта, цар шоайла хьадис хеза бац шоайла, цудухьа муӀаллакъ долаш оалар, оал цунах цу хьадисах. Иштта хьадис бакъда Бухарина сахьихь хет из хьадис, цу хьадисаца Ӏамал яь, из хьадис шийна чӀоагӀа хетаргда, Бухарис, رحمه الله, из хьадис хьаийца, цу хьадисаца хьукам даьд, цо толадаьд, цудухьа ахча дала мегаргда яхаш дола из дош толадаьд цо. ШафиӀий мазхӀаб, вай мехкара нах ШафиӀий мазхӀабаца Ӏамал еш ба. ШафиӀий мазхӀабах дуаш долча даьча хӀамах ца делча мегаргдоацаш да из. Имам ан-Навави, цо яздаь жай да «Аль-МаджмуӀ шархӀ аль-МухӀаззаб» яхаш. ШархӀ аль-МухӀаззаб. МухӀаззаби комментарий я из, МухӀаззаб яхаш долча жайна шархӀ да из. МухӀаззаб яздаьр Абу Исхьакъ аш-Ширази ва. Цу тӀа цунна комментировать деш имам Нававис яздаь жай да «Аль-МаджмуӀ». «Аль-МаджмуӀ» ШафиӀий мазхӀабах эггара хьалха доаккхаш дола жай да. Цул хьалха хьалдоаккхаш ат-Тахькъикъ да, бакъда цу Тахькъикъа чу из кӀезига лоаца ламазах къамаьл мара, цу чу къамаьл дац. ШоллагӀа хьалдоаккхаш дар «Аль-МаджмуӀ» да. То есть цо МаджмуӀ аьннар чӀоагӀа лоархӀаш да, кхыдолча жайна тӀа аьнначул ШафиӀий мазхӀабах. ТӀаккха قال المصنف, йоах имам Нававис. Цу Ширазис аьлар, йоах, цу МухӀаззаб яхача жайна чу: وفي الحب الذي يخرجه ثلاثة أوجه. Цу саго дӀабоаккхаш болча буртигагах, буртиг бала беза ма аьннадий, то есть зерно дала деза яхар да из, ялат дала деза яхар да из. Цунгахьа кхаь тайпара никъ ба, йоах Ширазис. أحدها أنه يجوز من كل قوت. Любой кхачах, кхача хулаш долча дуача хӀамах дала мегаргда из аьнна. ШафиӀий мазхӀаб да из. ШафиӀий мазхӀабах да из. Дала мегаргда аьнна. Сен духьа? لما روى أبو سعيد الخدري. Тхьовра вай хьадийца Абу СаӀид аль-Худри дийца долаш дола хьадис бахьанца. Фу аьннадар цо? Цо аьннадар: كنا نخرج صاعا من طعام أو صاعا من أقط أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من زبيب. Оаха царех цхьаннех сахь лора, е кӀа сахь лора, е цу шурех сахь лора оаха юкъ яьча, е мукхах сахь лора оаха, е хурмайх сахь лора оаха юкъ яьча, хурмайх сахь лора оаха, е кишмишка сахь лора оаха. Яхар цо, из иштта лора аьнна аларах, саг лоӀаме ва, ший хьашт дар царнех дӀадала яха маӀан да цун, йоах. Цудухьа моллагӀа кхача болаш болча, цу мехка кхача болаш болча хӀамах, кхачан адамаша леладеш долча хӀамах цо дӀаделча, цаӀ хургда цунах, йоах. ЦаӀ из никъ ба цунгахь, йоах. ТӀаккха ховш ма дий, йоах, уж деррига вай Ӏамал дийцараш цу Мадинате бахаш болча наьха кхача хиннабац цу хана. Цар кхача дукхагӀбар мукхий, хурмаши. А цо уж цар кхача боацаш дола хӀамаш хьоадаьд. То есть кхыча мехкашкахь уж кхача бале а, дала мегаргда яха маӀан да цун, йоах. Любой кхачах цу мехка из бацар аьнна, ШафиӀий мазхӀабах толадаьд, цу мехка дукхагӀа буаш бола кхача бала беза, цунах ялат дала деза, цунах буртиг бала беза аьнна ма дий. Цудухьа цу хьадисо хьаяхар цунга хьежача, из моллагӀча кхачах делча мегаргда из, йоах. Мадинате кхача из хинна беце а. Из ШафиӀийчун дош да аьнна дийцад из, мегаргда аьнна. ШафиӀийчо ше аьнна. Умм яхаш долча жайна чу, Ал-Мухтасар яхаш долча жайна чу имам ШафиӀийс аьннад аьнна. Цун асхьабех вач ба аьнна, цун асхьабех никъ ба, асхьабаша дийцад из аьнна, царех дийцад из. ТӀаккха йоах цо, дӀахо цхьа никъ из ма бий. قال أبو عبيد بن حرب. Цо аьлар, йоах, цу Ӏаламсаго аьлар: تجب من غالب قوته. Цу мехка дукхагӀа буаш болча кхачах ялатах дала деза из аьнна. Цунах буртигах дала деза из аьнна. Из джумхӀураша из толадаьд, из дош лакхагӀа да аьнна, дукхагӀа болча Ӏаламнаха из дош хьаийцад. Цудухьа да из тахан дукхагӀа буаш бола кхача ялатах буртиг бала беза яхар. Бакъда ераш шоаш, Ӏаламнах шоаш, ШафиӀий мазхӀабах бараш шоаш, цу тӀа барт бац цхьан дешта тӀа. Уж цар къовсам бу цунгахь. ТӀаккха йоах цо кхоалагӀа: وقال أبو العباس وأبو إسحاق: تجب من غالب قوت البلد. غالب قوته хьалхара дар цу ши саго ше буаш болча кхачах дала деза из. Саго ше буаш болча кхачах, нагахьа санна цхьан цӀагӀа, хьа цӀагӀа Ӏа буаш бола кхача хьажкӀа яле, жур бале, хьажкӀах дала деза Ӏа из, Ӏа дуаш дар кӀа дале, кӀигӀа дала деза Ӏа из, хьор дале, кӀа хьадаьккха, мукх бале, мукхах дала деза Ӏа, дуаш дар дукха хурма яле, хурма яла еза Ӏа, ше саго ший цӀагӀа юаш йолча хӀамах, йоах цу хьалхарчар. Укхар Абул-Ӏаббас, Абу Исхьакъа из йоах: من غالب قوت البلد. Цу мехка наха дукхагӀа буаш болча, дукхагӀа болча наха буаш болча кхачах дала деза из, йоах. Из джумхӀурашта гарга эггара цар толадаьр, хьалхадаьккхар из дош да. ТӀаккха цо дӀахо йоах цо Ширазис: فإن عدل عن قوت البلد. Цу мехка дукха буаш бола кхача ца луш, кхыбар хьо бала валле, إلى قوت بلد آخر, кхыча наха буаш болча наьха кхачах, масала, Саудовская Аравия дукха дуаш дар дуг да. Дуг дала воал хьо. نظرت, хьожаргва хьо, йоах. Мича хана дала мегаргда из. فإن كان الذي انتقل إليه أجود. Из хьо, Ӏа ер дита-дита, Ӏа дӀалуш дар, хьо дала воалар дикагӀа дале. Даар дикагӀа дале, маьха лакхагӀа дале. ДикагӀа дале, тӀаккха أجزأه, тӀаккха дала мегаргда цунна, цунах из хьахургда цунна, йоах. وإن كان دونه, чухьнахьа дале. Масала, Ӏа Эфиопе мукх буъ аьнна. Хьо мукх баа вале, укхаза кӀа дуаш хье. Мукх мугӀа ма бий кӀел. ТӀаккха мегаргдац из, йоах. Из йоах цо Ширазис. Мустафа аль-БугӀа, Мустафа аль-Хан яхаш ши Ӏаламсаг ва Сири, цар яздаь жай да, ШафиӀий мазхӀабах болаш, цар яздаь жай да الفقه المنهجي على مذهب الإمام الشافعي. ШафиӀий мазхӀабах яздаь, фикъхӀах яздаь жай да цар. Цу жайна тӀа цар йоах: مذهب الإمام الشافعي أنه لا تجزئ القيمة. ШафиӀий мазхӀабах мах белча мегаргдац аьнна да, йоах. بل لا بد إخراجها قوتا. Закатул-фитр обязательно кхача ба из, дӀабала безар да, хӀама да из. من غالب أقوات ذلك البلد, цу мехка дуаш долча, дуача хӀамах, кхача хулаш долча хӀамах дукха дуаш дар да из, йоах. إلا, хӀаьта а, йоах цар. ШафиӀий мазхӀабах ба ер Ӏаламнах ба ер, современный Ӏаламнах ба ераш. إلا أنه لا بأس باتباع مذهب الإمام أبي حنيفة. Абу Хьанифат мазхӀаба тӀехьа ваза мегаргва укх вопросагахь, йоах. Укх хаттарагахь, йоах. في هذه المسألة, укх вопросагахь. في هذا العصر, укх замангахь, вай замангахь. وهو, из малагӀа да аьлча, Абу Хьанифа мазхӀаб, جواز دفع القيمة, мах бала мегаргба, ахча дала мегаргда яхар да из, йоах. ذلك, из сен духьа да? لأن القيمة أنفع. Из къиймат, ахча пайданагӀа доландаь да эца болча наха. للفقير, мискача сага из пайданагӀа доландаь, اليوم, тахан. من القوت نفسه, из Ӏа цунна кхачалучул, из даха-ваха Ӏа кӀалучул. وأقرب إلى تحقيق الغاية المرجوة. Укхазара хьа достигать де, хьа тӀакхача гӀерташ бола болх, из цель, из цо дикагӀа кхоачашъенна да. Сен духьа лургда аьннадар вай из закатул-фитр хьадисагахь? Аьннадар, саг, марха кхаьба волаш вола саг цӀенвеш а, лагӀван хе а, рафас, ирсача къамаьлагӀа из цӀенвеш а, وطعمة للمساكين, мискача наха даа хӀама хилийта. Масала, тахан дӀаделар вай кӀа, цига дохкаш латт кӀа. Бокъонца хьажача из кӀа, из хьайбашта, оалхазарашта мара даа пайдана долаш кӀа дац из дохкаш латтар. Хьаийца, из мискача сага дӀаденнад дӀа. Из дӀадалар вайна парз дар, из оттадар, цун хьикмат хьадир вай цу мискача наха, цунах даа хӀама хилийта аьнна. Хургдий цунах даа хӀама цу дийнахьа? Ӏийдан дийнахьа хургдац. ШоллагӀча дийнахьа хургдац, кхоалагӀча дийнахьа хургдац, кӀира даьлча хургдац. ТӀаккха маӀан доах цун. Бусалба дино маӀан доацаш дола хӀама. Цудухьа къаьстта цу ШафиӀий мазхӀаба тӀа, оаха ШафиӀий мазхӀабо яхар мара дергдац аьнна, цу тӀа мутаӀассиб болаш болча нахага ях аз. Царга ях аз. Буртиг мара лургбац аьнна шоаш цу тӀа сайцача а, из царна тахан ахьа а, хьалха из дӀалуча хана, тхо Элчан замангахьа, цул тӀехьа йолча замангахьа а, вай дай болча замангахьа а, из кӀа Ӏа дӀаделча а, хьажкӀа Ӏа дӀаелча а, цу сахьате кера хьелча Ӏочукхессе, дӀакхосте, цунах жугӀар баьккхе, цунах хьор даьккхе, цунах шоай безам болчо худар е, шоай безам болчо маькх е, шоай безам болчо кхыдола даа хӀама де, даа йиш йолаш хиннад из. Тахан сагага кӀалхара яц, е дӀаваха из ахь хьайра яц, гаьнна хьо дӀа ца воде, е гӀоргвац саг из ахь. Котамаш йолчо котамашта тосаргда из, хьайба долчо хьайбана лургда из, е геттара чӀоагӀа шийна цхьаккха хӀама доацаш волчо дохкаш гу из. Дохкаш хилча, цунах дӀабеннача мехал ах мара мах хьалургбац цунах. ТӀаккха маӀан дийха хул из. Цудухьа нагахьа санна буртиг мара лургбац аьнна саца вале, тхьовра вай аьннача тайпара, укх ШафиӀий мазхӀабах долаш да-кх из, дикагӀдар дала мегаргда аьнна, цул дикагӀдар. ДугагӀа Ӏа сахь лой, цунах даа хӀама хургда, тахан а хургда, кхоана а хургда, тӀехьа а хургда, дӀадала йиш я из. ДикагӀа да из, маьха лакхагӀа да из. Нагахьа санна Ӏа хурмаш лой, вай кхача ца лелабой, тӀаккха цига денз цхьа хьадисашка хьадена а мегаш да из. Цудухьа адамашта пайдана дар далар, царна пайда хургбар далар, мискача наха даа хӀама хургдар далар, царна цунах тӀехьале хургьяр далар, из ШафиӀий мазхӀабах да из, массадолча мазхӀабах да из, бусалба динах да из, шариӀатах да из. Цудухьа цунна инкарло ца деш, из дикагӀдар дола хӀама хьаэцари, пайда боацаш дола хӀама дитари, из дикагӀа да. Лакха волча АллахӀа вай марха къоабалдолда, вай закатул-фитр, мархий сахь къоабалдолда. Лакха волча Дала вай нийсача хӀаман тӀа нийсдолда, цу тӀа чӀоагӀдолда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.